Assalamu alaikum. Aziyar gán óilde uggúa miyalafuar sóiyi kaháni. Ze maiyafuattú néki kitab lekáre bicí fosón lagitó, híbar afzu edde Tamanna Isafi. Maiyafua híbaye 6 bosórot táite hórgucór babute ekkán kaháni leikké. Lekí baade nizor maáre daháiye. Nizor maattú nozor faiyé leikké dé hórgucór kahánigánoré bicí fosón laiggé, sár mottúno héndila bicí goríyoró kitab ókkol lekíballa bóliyoró maaye zórfare uskai diyé, zórfare bicí gorí tarif goijjé. Hé gurá melafua híba eskúlor máze bicí uggúa córminda melafua accíl, eskúlla fuain tuain loiyoró hom matitó, hámicá kessú no kessú ekkán séiku górot tákito, hé baade nizor notebukor máze lekí loitó. 15 bosórot táite híbar loiyoré bicí close accíl dé híbar adoijja dadiwáyo mori giyói. Kualor máze duk táile fottí mikkáttun aiyé en hoódde, hé baade híbar babbáye uggúa adoijja bála baf no accíl. Hámicá gozgozaitó, zonzonaitó dé héndila uggúa baf accíl. Deri no óite híbar maattún brain disabling biyaramor zoriya maawáyo duniyattún fúrai giyói. Gurá melafua íbar zindikit híba zeto heto bútore zuli zargói. Melafuawáye sintar de ferecanir máze honó ek boitta din haçar. Eddinna newspaper foredde hére, newspaperor kunor máze dekédde Portugalor máze uggúa English teacher hísafe mastor tuar hén hoiyóre ekkán advertisement dikké. Íbattúno bicí sintar de ferecani hísafe noiya zindiki cúru goríballa hamor talacot asé. Hétolla íbaye English foraballa Portugalor máze giyói. Ekdinna híbaye baárot giyé dé hére uggúa TVr journalist loiyoró hotábattára hoiyé. Hé baade tará ekzonottú ekzonoré bicí fosón laiggé. Bout hotún foijjonto tará lamba thaim haçai baade ek bosór anik baade tará dinizone biya gorí felaiyé. Hé baade arek bosór anik baade tará dinizonottún uggúa cúndor uggúa miyalafua futu óiye. Kintu abar híbar zindikir máze adáijja thaim aigiyói. Híbar zamaiye híbare zalaitó, híbare maritó, ar híbare ocánti ditó. Ekdinna híbare zamaiye mari ukkumotot góttun niyalai diyé. Noiya óiye dé gura futuwá loiyoró híbaye decóttu húdda neligói. Thaim íbar máze no híbattún bafma asé, no híbattún zamai asé, no híbattún táiballa sára asé, no híbattún ham asé. Thaim yián híbar zindikir sobse bodda ferecani, duk hostor thaim accíl. Híba uddúr gorif óigiyé dé, híbattú táballa gór bara diya foittó dé hín húddon fuaijja fuainottún help gora foittó. Bazubar híbaye uwacce táito, kiyólla zórfaye fet búri hái faruk hén hoiyóre híbaye hána no háito. Hálot iín beggúnoré muúntu aníyoré híbaye nizoré nize buzódde, mui uggúa nakamiyafi melafua, mui uggúa kamiyaf noóim dé héndila uggúa manúic, mor zindikir máze adáijja thaim iín honóttor máze nofúraibóu hén hoiyóre nizoré nize buzí giyói. Híbaye híbar zindikir acá hárai felaiyé. Bolke eddinna fáñci hái mori zaibólla húddon kucíc goijjé. Kintu zórfar monot uçíyoré, zórfalla bóli mottú zinda táa foribóu hén hoiyóre abar zindikir máze hímmot ainné, acá ainné. Híbaye ek mon ek diyane mezot boóiyoré híbar zindikir duk hostoré eddhíkka eriyóre séikur kitab ókkol bicí goríyoré leká cúru goijjé. Híbaye híbar uggúa kitaboré publisheroré diyé, kintu publishere hóhon reject gorí felaiyé. Publisher hoilé zetará néki kitab sábaiyoré bec maincór hañsé foóñsa. Hé baade híbaye areggúa publisheror hañsé giyé, kintu hítarayó reject gorí felaiyé. Eén goitté goitté híbaye 15wá hañsahañsí publisheror hañsé giyé, kintu fottí ekzone híbar kitaboré publish gorí nofaribóu hén hoiyóre reject gorí felaiyé. Laásottún ekdinna Bloomsbury Publishing kumpanittún híbar kitab foribálla boiccé. Thaim híbar máze híbar zórfayo híbar dháke accíl. Zettót máze kitab forá cúru goijjé, híbar zórfaye zeto heto kaháni hín fúnibálla aró excitement dahár. Toi publishere báippe dé óit fare gura fuainne kitab hínoré bicí fosón gorit fare hén hoiyóre publish goríbálla hoiyóre accept goijjé. Kintu publishere híbare ekkán advice diyé dé, tui endila séiku kitab iín loiyóre tui thiañ hamai nofaribí, hétolla tui ekkán full time ham tuwa goi hén hoiyóre híbare ekkán nosiyot goijjé. Junor 1997, zettót máze híbar boc 31 bosór óiye, híbar foila first kitab Harry Potter and the Philosopher's Stone híbare 1000 copies publish goijjé. Kitab foróiya ókkole híbar kitaboré beci fosón laiggé. Hétolla zeto heto maincé kinibálla, híbar kitab kinibálla fool ói giyói. 5 mac baade híbaye leikké de kitabólla híbaye sú faiyé. Rohingya zubanor mazé uggwá hotá asé, dukkór funát cúk bóri, hétolla duk fai félaiye, yá híbar zindikir kamiyabi saiyum de. Melafua íba honnúa en hoilé duniyar famous kitab leikóiya J.K. Rowling. Híbaye gura táite bafma hárai félaiye, dadi hárai félaiye, boddhoi baade biya gorí baade zama hárai félaiye, no hamaccíl, hé baade uggwá gura futu loiyóre nizottún bicí duk hoctho goríyóre táa foittó. Baujud yó híbaye zindikir mazé give up no goré, híbaye híbar zodún niki duk hoctho accíl hín beggúnoré samne goríyóre, hín beggúnoré face goríyóre aiccé, hé baade duniyar sobse bicí besa giyé de writeror bútottún, kitab leikóiyar bútottún uggwá writer boinné. Híbaye leikké de kitab Harry Potter and the Philosopher's Stone, kitab híba duniyar sobse bicí besa giyé de kitabor bútottún uggwá kitab boinné. E thaimor mazé híbaye sóuwa serial dóri kitab leikké, ze kitab bín niki duniyai agagurar mazé 450 million copy besa óiye. Híbar kitaboré base goríyóre banaiyé de movie franchise híbar box office or mazé dollar 7.7 billion faida faiyé. Tíaiyó híbar kamiyabir kaháni aijjó no fura. 2004 or mazé Forbes magazine or mazé J.K. Rowling melafua híba kitab leikíyóre foila first billionaire boinné en hoiyóre duniyai agagura elan gorí diyé. Mor adijja Rohingya bái boin ókkol, J.K. Rowling e raite raite tuañ gorí dino, híbaye híbar zindikir eddók zindiki furai diyé duk edde hoctho fa mazé. Toi baade hín beggúlun face gorí baade last ottún zaiyóre híbaye cúk faiyé de. Híbar nakamiyabi beggúne zeto hoto híbare mojbut óibolla híbare modot goijjé de, híbare komzur banaiyé de no, híbare mojbut banaiyé de. Diyan di fuinno, híbaye nam hamaiyé, híbaye thiañ hamaiyé, toó húddon híbaye híbar dukkór kahánire no foóra. Híbaye udún thiañ hórat goijjé de, híbar billionaire status foijjonto híbaye hárai félaiye. Mor adijja Rohingya bái boin ókkol, J.K. Rowling or kaháni yíanottún añára ki cíki faijjum héen óile, tuñí zodi cé mehénnot goródde óile, tuñí zodi cé kucíc goródde óile, tuáñr mehénnotor bodola, tuáñr kucícor bodola hámaka sú faiba ye faiba. Tuáñttú zodi cé fosón lage de héndilla ekkán ham goríbolla zodi tomanna asé de óile, tuáñre zeto matta reject goríbo gorók, tuáñttú lattár mazé gorát táa foribó. Ek din ne ek din tuáñr din hámaka aibó, tuáñr din ek din ne ek din hámaka aibó. Assalamu alaikum, añí óilam de MS Aziz, video wa saiyó de hétolla cúkuriya. Tuáñttú zodi cé areggwá Rohingya báiyore modot gorá foredde óile video wa share goríyore help gorí faribá. Tuáñr loiyóre abar dola óiyum aiyédde haftar mazé. See you next time.